Nyob zoo nawb, ntawm no yog peb tuaj ua heev ngas nawb. Peb ua heev ngas hnub vas phaj has yom, vim rau qhov hais tias hnub vas phuv ces ntuj los los nag ces vas phaj has no peb tuaj ua heev ngas. Tab sis mas qhov no yog kab maj npas na yom. Cov no yog peb cov nas nyias nyob hauv peb hoob tag nrho. Muaj ib co lawv luaj pem no tsawg tsawg yom, ob peb leeg vim rau qhov lawv peb mus luaj sab nram no tag na. Coob tiag li os. Ntawm no ces yog piv xoom piv xam na yom, yog cov kab maj npas xwb, piv neej tseem tsis muaj. Coob tiag tiag na. Rau siab tiag tiag li na, ntawm no na. Ces rau siab tiag tiag li na. Rau siab ntso luaj xwb twb yuav tag lawm. Cov sawv sawv ces tsis muaj txuas ces tos cov luaj ntawm twg saib mam mus pauv xwb. Cov luaj sab pem no ces rau rau siab ces twb yuav tag lawm thiab. Rau siab tiag tiag li na. No ne, peb luaj tag ces peb los mus tsev os. ລໍຍໍປີໜຶ່ງ ໄປລໍປີສາມເນີ. ເວລາໄປເຊແລ້ວ.